Et ass schwiereg, wann ee seet, mir Fraen, ech, da schwätzt ee fir eng ganz Communautéit, fir déi een awer dann en Realitéit net schwätzt, well. Wat ass elo? Komm, mer probéieren dat elo ordentlech hei zum Schluss ze bréngen, Här Keup. Jo, et ass, et ass nämlech, et ass nämlech esou, an iert ech ufänken, wëll ech dat emol ganz seriö hei soen, Et sinn och ganz vill Fraen géint esou Quoten. An et si souguer Feministinnen explizit géint esou Quoten an och ganz berühmte Lëtzebuergerinnen, déi scho vill viru laange Joren erreecht hunn, si géint esou Quoten. An dat ass och net onbedéngt falsch, dass een déi Meenung kann hunn. An dat war jo och hei 100 Joer laang esou. An déi virun eis, déi ware jo net méi blöd wéi mir. An déi hunn awer gemengt, keng Quoten esou missen anzeféieren. An ech mengen, et sollt een och deenen hir Décisiounen deemools, fir keng Quoten anzeféieren, respektéieren, well, well, an dat wësst Der alleguerten, et geet, et soll awer goen an engem Verwaltungsrot wéi iwwerall ëm Leeschtung, ëm Erfahrung, ëm Qualifikatioun. An et soll net drëms goen, ob s de Männlein oder Weiblein bass. Dat soll keng Roll spillen. Et ass e Mënsch, et ass egal, ob et eng Fra oder e Mann ass. A mir sollen d'Mënsche gläich behandelen. An et soll eis egal sinn, et soll eis egal sinn, ob an engem Verwaltungsrot Dat weess ech, 10 Männer an eng Fra sëtzen oder 10 Fraen an ee Mann sëtzen, 't ass dach ganz egal. Dat wat zielt, dat ass, datt an engem Verwaltungsrot kompetent Leit sëtzen, déi Erfahrung hunn, déi gär schaffen, déi sech asetzen, déi motivéiert sinn an déi Leeschtung bréngen. Madame Tanson, Dir schafft näischt. Sou, wann ech gelift. A wann Der, jo, a wann Der. Wann Der elo déi Quoten hei aféiert, an déi, dat gëtt et jo schonn op verschidde Plazen, do entsti jo immens vill Spannungen, well et gi jo där Beispiller, wou, wou ganz gutt Leit net op eng Plaz kommen. An dat gëtt et, där kennt Der doudsécher. wou ganz gutt Leit net op eng Plaz kommen, well anerer Quoten et virgesinn. Komm mer probéieren, wann ech gelift, ee Moment Calme, Här Keup. Nee, nee, mee dass, jo, Madame Bofferding, loosst den Här Keup elo schwätzen. An ech sinn och frou, dass d'Heiterkeet grouss ass hei. Nee. Et ass awer, et ass awer e seriöe Punkt, dass Der domadder ganz vill Leit touft op verschidde Plazen, déi jorelaang, jorelaang vill geschafft hunn, sech asetzen, kompetent sinn an op eemol dann net op déi Plaz kommen, well eng Quot do ass, wou dann eng aner Plaz, eng aner Persoun geholl gëtt vun engem anere Geschlecht, Mann oder Fra, déi däitlech manner gutt sinn. Dat gëtt et. Dat gëtt et. Voilà. Da kënnt nach, da kënnt nach derbäi, dass natierlech halt deem dann de Ruff no vu Quotemann oder Quotefra, wat jo erëm am Fong d'Stigmatiséierung just verschäerft. An et ass doriwwer eraus nach, an ech mengen och an engem liberale Geescht kanns de dat jo net guttheeschen, dass eng komplett staatlech Amëschung An Privataffär, an en Unternehmen, an eng Firma, wou e Patron net méi kann decidéieren, wat e mécht, mee wou de Stat decidéiert, wat e soll maachen. Et ginn ebe Beräicher, do hutt Der vläicht méi Fraen, an et gi Beräicher, do hutt Der méi Männer. A mir sollten hei keng Ënnerscheeder a keen, mir sollte kee Klassekampf erfannen a mir sollten och kee Geschlechterkampf erfannen, mee zesummen an net den Ënnerscheed dovunner maachen. An da soll een sech nach iwwerhaapt froen, firwat d'Europäesch Unioun sech iwwerhaapt an esou eppes amësche geet. Dat hei sollt ganz eleng eng national Ugeleeënheet sinn, déi d'Länner selwer decidéieren. Duerfir, duerfir am Numm vu ville Fraen, déi Quoten ofleenen, stëmme mer hei dergéint.